Og við skulum þá heyra hvað Hannes Smárason athafnamaður hafði að segja. Ég hitti hann í gær. Ég held að sé óhjákvæmilegt að allir horfum öxl og líti á þá hluti sem betur höfum átt fara. Það skiptir engu máli hvort höfum er að ræða þá sem voru í útrás eins og hún kölluð, þá sem eru í eftirlitsstutverki hér á landi eða stjórnvöld. Þannig að það væri í rauninni fáránlegt að skýrast undan því að horfa í eigin barm og líta á þá hluti sem að betur höfum átt fara. Ég held hins vegar að það að reyna að kenna einhverjum tilteknum einstaklingum stöðuna eins og hún sé misráðið og ekki til þess fallin að hjálpa okkur upp úr því hjólfæri sem við erum dottir ofan í akkurat núna. En þið voru mjög ábyrgandi, það er að segja, svona leiðtogar útrásarinnar og það var mikið fjör í veislunni. Hvað gerðist? Var ekki innistæði fyrir þessu vegna þess að erlendis, til dæmis í Danmörku og Bretlandi, var talað okkur með þeim hætti að hvaðan koma peningarnir og svo framvegis? Hvaðan komu peningarnir? Já, peningarnir svo sem komu náttúrulega bara í gegnum bankakerfi fyrst og fremst og þar að lendi í gegnum aðgengi að lánsfé á alþjóðlegum mörkuðum og svo þegar kreppir að í aðgengi að fé þá náttúrulega finna öll fyrirtæki fyrir því og við því miður, Íslendingar, finnum mun harkalegar fyrir því heldur en önnur lönd vegna þess að okkar bakland var náttúrulega veikast að einhver leiti. En var skuldsetningin ekki alltof mikil eftir á að hyggja? Jú, ég meina, auðvitað hlýtur maður að horfa tilbaka um öxl og segja að við stækkuðum hraðar heldur en við hefðum átt að gera og það er alveg sama hvaða fyrirtæki þú talar í þeim efnum en það höfum við séð að minnka mjög hratt og sum hver hverfa alfarið. Þannig að það er augljóst það sem við sitjum í dag og horfum um öxl að menn hefðu átt að stækka hægar og svona ganga, hvað var að segja, rólegar til leiks heldur en gert var. Sér þú persónlega eftir einhverjum ákvörðunum sem þú hefur tekið á þínu viðskiptaferli í þessu ljósi? Já, ég geri það. Ég sé eftir mjög mörgum ákvörðunum, ekki spurning. Og ég held til dæmis, það er náttúrulega orðið það byrja að verða ár frá því að ég var í forsvari fyrir fyrirtæki hér á landi. Þannig að það er svo sem verðt að hafa það í huga, þannig að ég einhver leiti tala gamlar upplýsingar. En hins vegar að þá hefði ég gjarnan óskað þess eftir á hyggja að við hefðum stækkað FL Group eins og það hét á þeim tíma hægar og við hefðum minnkað það hraðar. Við stækkuðum mjög hratt á mjög stuttum tíma og við hefðum þurft að grípa til aðgerða hraðar til að minnka félagið. Og það markaðist í sjálfu sér einfallega því að menn vissu aldrei í rauninni hvað var handan með hornið og eins og alltaf þegar leikstjórnarnir sest niður á mánudagsmorgni og talar leikinn á laugardaginn þá er fullt af hlutum sem að maður hefði vilja gera öðruvísi. Var ágreiningur innan til dæmis þess fyrirtækis þennan stjórnunarstíl, þar að segja að vera í skuldsettum yfirtökum og taka stöður, af því að nú gerðist það auðvitað til dæmis þegar þú varst þar stjórnarformaður í FL Group að forstjórinn hætti og stór hluti stjórnarinnar hætti út af trúnaðarbresti sem að einhvern veginn var aldrei skýrður. Var það ágreiningur slík mál sem að var þessu valdandi? Nei, þú vilt væntanlega vísa þá aftur til ársins 2005, það náttúrulega fyrir hartnær 3 árum síðan. Það var í rauninni fyrst og fremst bara ágreiningur hversu hratt menn vildu fara í fjárfestingum, í hvaða fjárfestingar og með hvaða hætti. Og sagði öll stjórnin af sér út af því? Menn urðu bara ósammála stefnuna, það er ekkit flóknar heldur en það. Og það er nú stundum þannig að þegar fólk er ósammála þá er oft betra að það kveðist. Og það var gert á þeim tíma og ítarlega svo sem farið yfir það fyrir 3 árum síðan. En að öðru leiti hefur ekki verið neitt ágreiningur innan félagsins þá hluti sem þar hafa verið í gangi og innan stjórnar síður en svo. Aðeins meir FL Group, Stelling er orðið gjaldþrota. Stelling er svona félag sem að tengdist FL Group með ýmsum hætti, stundum átti félagið það eða hafði selt það og danski fjölmiðlar rifja það upp núna og sem þetta öðrum fjölmiðlum að þetta félag hefur gengið kaupum og sölum og kannski eftir að hyggja þykir að til marks það að í íslensku útrásinu hafi mennstundu verið að kaupa og selja sömu félagum til skildra aðila. Er ekki mikið til í þeirri gagnrýni þegar svona fer? Þetta félag virtist margfaldast í verði en Vilhjálmur Bjarnason formaði félags fjárfesta sagði í gær að engu og síður hefur samt alltaf verið tap á félaginu. Hvernig getur félag alltaf orðið verðmætara ef það er alltaf tap á því? Já, þetta ágæta fyrirtæki sem nú því miður er horfið að
lenti náttúrulega í því að fara eins og svo sem bendir á í gegnum þessa hringiðu. Það hefur sjálfsir enginn tapað meira á þeirri hringiðu heldur en síðastigandinn, Pálmi Haraldsson. Og það má kannski til sannsvegar færa að það ekki fyrr heldur en að bankakerfi á Íslandi hrunið sem þetta félag lognast út af. Var í íslenska útrásin eða sérst, umsvif stærstu aðlana, var hún langmest fjármögnuð af íslenskum bankum? Var erfiðar að fá erlenda banka til samstarfs við sig? Nei, sjálfur sér ekki. Ég meina, svo ég tala nú þetta fyrirtæki sem ég var í forsvari fyrir ári síðan, þá vorum við með mjög mikla fyrirgreiðslu erlendis frá. Mm. Og þannig að það var alls engin skortur á því og við minnir að við höfum nú kynnt það ítalega á ýmsum afkomufundum. Undanfarin tvö ár, það sjálfsagt höfum við verið með á bilinu 60-70% af okkar fjármögnum erlendis frá. Hins vegar auðvitað skiptu íslensku bankarnir miklu máli. Viðskiptasamband, myndi ég segja, vel flestra fyrirtækja sem voru í þessari svokölluðu útrás var náið við íslensku viðskiptabankana. Mm. Það er enginn vaga á því. Mm. Og þeirra svona samstaða með þessum fyrirtækjum og þáttaka í þeim verkefnum var náttúrulega það sem að bjóð til mikla verðmætasköpun á þeim tíma fyrir þjóðabúið. Mm. Skilaði hér inn miklum skatttekjum, leiti til þess að ríkissjóður var skuldlaus af þeirri ástæðu. Mm. Og svo framvegis. Þannig að auðvitað ávannst mjög vikið af þessu sambandi. Hvað tekur núna við fyrir Íslandi? Í hvaða stöðu erum við komin og meina, hvernig horfir þú á hluti eins og framtíð krónunar og sambandi við útlönd og annars slíkt? Hvernig, af því að þú ert nú mikið til búsettur erlendis, hvernig horfir þetta þér núna? Já, mér hefur fundist, nú er ég búinn að vera hér í uppbyndu viku og hef svona verið að tala við ýmsa og reyna að kynna mér svona hvað gekk á að síðustu dögunum og nýt að það kannski góðs að því að þekkja marga þeim sem að voru í eldlínunni í þeim efnum. Það er ýmislegt svona sem að kemur í ljós sem er mjög athyglisvert, hvað misnertir eða hvað svona út frá mínum bæturum síðan. Segðu hvað frá því? Já, mér finnst til dæmis, það eru hlutir sem að mér finnst þurfa að varpa betri svona sýn á. Mm-hmm. Eins og til dæmis þá voru fjölmargir af íslensku bönkunum í viðskiptum við Evrópska seðlabankan, endurhverfum viðskiptum. Yeah. Og svona samkvæmt því sem ég hef heyrt að þá er alveg ljóst að sá banki tók mjög afdrifaríkar ákvarðanir sem höfðu verulega neikvæðar áhrif á lausafjárstöðu íslensku bankana og þá velti maður fyrir sér af hverju gerði hann slíkt, af hverju var hann að gegna erinda hugsanlega samkeppnisaðila íslensku bankana. Nú, það var mjög sér. Evrópski seðlabankinn, hann hafði gert það með veðköllum eða einhver slíkt. Með veðköllum til dæmis í tengslum við endurhverfum viðskipti. Ég meina, menn kannski lögðu inn tryggingar eins og allir bankar allan heim, ríkis skuldabréf, erlend, íslensk, og ef hann allt í henni ákveður að setja íslensk ríkisskuldabréf niður í núll, þá gefur það jú að leið að tryggingin er ekki lengur trygging, heldur kallar á aukin framlög frá bönkunum. Mm-hmm. Þetta held ég til dæmis að hafi haft mjög neikvæð áhrif á síðustu metrunum fyrir íslensku bankana. Mm. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt að í þeirri skoðun sem nú fer fram að þá til dæmis sé að þessum steinum snúið við. Þannig að menn átti sér raunverulega á því hvað gerðist. Nú jafnframt þarf að skoða náttúrulega flæði gjaldeyris og hvernig krónan veiktist jafn mikið eins og raun bar vitni og stöðutökur aðila í krónunni. Það þarf að skoða þetta. Veist eitthvað það vegna þess að mánuðum saman hafa verið miklar samsæriskenningar það að einstakir aðilar, bankar, auðmenn hafi verið að taka með umtalsverðar stöðutökur gegn krónunni með þessum afleiðingum? Já, ég held í rauninni þessar upplýsingar liggja allar fyrir inn í skilanefndum bankana, myndi ég halda. Mm-hmm. Og ég myndi telja að það væri nú rétt að þær upplýsingar kæmi það frekar heldur en einhver starf annar staðar frá. Mm. Og þá getur menn bara skoðað sannleikan eins og hann lítur út og þá hvort þeim hafi verið að ræða innlenda eða erlenda aðila. En þú telur að einstakir aðilar geti hafa haft áhrif á krónu með þessum hætti? Já, ég tel alveg klárt mál að það var náttúrulega komin upp gjaldeyriskreppa á Íslandi löngu fyrir bankahrunið. Það vita það allir sem að voru í einhverjum rekstri af einhverju alvöru að það var mjög erfitt til dæmis að skuldbreyta úr innlendum lánum yfir í erlend lán. Mm-hmm. Vegna það var einfaldi ekki til gjaldeyrir. Og sem sagt, þegar bankarnir þurftu raunvöld á gjaldeyri að halda, það var erfitt að fá hann í gegnum Seðlabankann vegna þess að það var einfaldlega búið að ganga það mikið á hans byrðir af gjaldeyri. Mm-hmm. Þannig að ég myndi segja að þetta þarf að skoða. Þetta er engin ein skýring á ástandinu. Mm-hmm. En standandi þar sem við stöndum í dag, þá hljótum við að eðlilega snúa við öllum steinum. Mm-hmm. Og reyna að fá sannleikan eins mikið eins og hægt er upp á borðið
Þannig að fólk getur þá dregið sínar ályktanir út frá honum en ekki út frá getgátum sem dæmi. Varst þú að versla með gjaldeyri? Nei, ég hef ekkert komið nálægt í. ISAF, hvað finnst þér það að hafa stofnað til innlána víða heim upp á 100 milljarða með íslenskri ríkisábyrgð eins og virðist hafa verið hugmyndin? Já, ég held nú að mönnum hafi ekki gengið neitt annað til heldur en gott hvað það snertir og voru náttúrulega bregðast við þeirri gagnrýni sem hafi framkomið 2006 í þá veru að það þyrfti að auka innlán. Eftir að hyggja þá hefði menn átt að vera búin að færa þessa reikninga inn í dótturfélag. En það má eins og ekki gleyma því að ef að Landsbankinn hefði stofnað til dótturfélags í kringum að sér út af stærð þessar aðgera þá hefði þurft að færa umtalsverðan hlut af sínum efnaðsreikning inn í þetta breska dótturfélag og þar með talið væru þá lán fjöldanaldra af íslenskunum fyrirtækjum stödd í Bretlandi og að því leitinu til væri þarf maður að spyrja sig að því hver væri staðan þá að þá væri raunverulega hálft viðskiptalegið mögulega komið inn á borð hjá Bretum væri það betri staða Hvernig upplifur þú íslenskt viðskiptalegið núna? Hvernig líður mann? Já, ég held að mönnum líðin alltaf öllum ekki vel það svona mjög einföld lýsing á stöðunni ég held að allir séu að reyna að bjarga því sem bjarga verður og hafa unnið nótt sem nýtan dag í þeim efnum þannig að ég held að það sé svona aðal fókusinn ég held að allir séu nokkurn veginn sammál það að við erum að horfa á mjög langt aðlöfuna tímabil fyrir Ísland og ég held persónlega reyndar og margir þessi ræðvið að þá mun tímalengdin á þessar aðlöfun ráðast svolítið af þeim ákvörðunum sem við tökum í framhaldinu eins og ég myndist á hann eins og með Evrópusamband til dæmis að ef við til dæmis ákveðum að fara ekki þangað inn, ef það niðurstaðan þá held ég að við séum klárlega að horfa á 10-20 ára ferli það sem að við þurfum að vinna okkur hægt og bítandi tilbaka inn í alþjóðasamfélagið til að öðlast það traust að við getum fengið lánaða peninga nýju vegna þess að ef við náum ekki að fá lánaða fé þá verður hér engin uppbygging En fengjum við lán við þessar aðstæður í íslenskt viðskiptalífi erum við ekki búin að brenna allar Akkurat núna? Akkurat núna þá held ég sé mjög erfitt fyrir okkur að fá lán nema í mjög afmörkuðum tilfellum meina, við erum náttúrulega því miður stödd á þeim stað núna að ríkisstjórn og Seðlabanki og aðrir eru náttúrulega að vinna hörðum höndum að því reyna að störfa blæðinguna Hvernig finnst þér þeim ganga við sín störf? Já, þeir náttúrulega bara gera sitt besta úr mjög erfiðri stöðu ég finnst þetta ekki vera sá tími þar sem að menni endilega vera gaggrína hvort annan og mikið ég held að við höfum lent í mikillega ágjöf við höfum lent í því að í ákveðinu einelti af hálfu erlendra aðila hvort sem eru að ræða aðra seðlabanka sem ekki vildu til dæmis lána okkar seðlabanka eða okkar bönkum eða hvort sem eru að ræða Breta og þeirra aðgerðir þannig ég held að það besta sem þessi þjóð getur gert núna er að stýra sverðin hríð klára þessar aðgerðir sem þarf að fara í Og síðan getum við þá snúið okkur að því uppgjöri sem þarf að eiga þessi stað hér innanlands. Óttast þú það uppgjöri? Alls ekki, ég óttast hana síður en svo. Ég rauninni fagna henni og held að það verði bara gott fyrir þjóðina. Ég held hins vegar að við þurfum að passa okkur að því að einblýna ekki eingöngu á sem sagt, inn á við. Heldur við þurfum við líka að setja þetta í samhengi við hvað var að gerast í okkar samskiptum við þessi, við þessa erlendu aðila. Sem við vorum móðið mjög háð við þurfum að fá svör til dæmis við því af hverju var Seðlabankan Íslands ekki búið að taka þátt í viðskiptum við Seðlabankan Bandaríkjanna eins og hann gerði við hinn Norðurlöndin þetta er til dæmis grundvallaratriði sem að við þurfum að fá svar við af hverju brást Evrópski Seðlabankin við gagnvart okkar íslensku bönkum eins og hann gerði í ákveðnum tilfellum þegar við var að ræða endur hverju viðskipti hvað var það nákvæmlega sem kallað á slík viðbrögð hvers vegna og af hverju brugðust Bretar við með þeim hætti sem gerði Hvað kallar það slík viðbrögð? Þetta eru stóru málin. Nú, svo kann vel að vera að það sé einhver smærri mál sem snúa að því hvernig rekstur innan bankana var á síðustu metrónum. En það má alls ekki gleyma því að varpa ljósi á þessi svona, hvað það var að segja, stóru mál sem á endanum var það sem hreyfði þjóðarskútuna á þann stað þar sem hún er í dag. Þú ert búsettur erlendis núna í London svona mest með mér ekki satt hvað þú að gera, hvernig ætla þú að koma upp byggingunni á Íslandi? Já, við sjálfum sér ákvaðum það svona stutt eftir áramót að það væri sem sagt, komin svo tímapunktur fyrir okkur fjölskylduna eða hluta af hinn allavega að flytta sig set og
var reyna að byrja svona uppbyggingu upp á nýtt ef við getum orðað þannig. Fannst þér erfitt að vera á Íslandi? Var gengið hart að þér af því að þú varst svolítið tákngervingur? Nei, það var svo sem ekkert gengið neitt harðar að mér heldur en mörgum öðrum. Auðvitað náttúrulega hef ég fundið fyrir því að maður hefur verið skotspónn fyrir ýmsa og ýmist á uppleiðinni eða niðurleiðinni og það svo sem bara eitthvað sem maður verið að lifa með. Það þýðir ekkert að vera neitt að kvarti við því. En þú gengur óreittur göturnar, ekki satt? Jú, ég hef ekki lent í nokkrum einustu vandamál hvað það snertir og hef aldrei fundið fyrir einu eða neinu öryggisleysi hvað það snertir. Þannig að við eins og var ákvaðum að okkar framtíð væri betur borgið á þessum tímapunkti að fara eitthvað annað og reyna svona aðeins að skilja við og hvað ég að segja, hvíla þjóðina aðeins á Hannesi Smárasinni og Hannes Smárason á þjóðinni. Þannig að þetta væri svona komin tíma á svona pásu.